Kupli constituency alongta unity, victory and prosperity amai kibipon. Di futara langso kajirong hangpi amir birialong kajirong hangpi aphan kachikemo pon. Kupli constituency alongta unity, victory and prosperity amai kibipon. Kupli constituency ke parlo langmi pi pacho klamalong unity, victory and prosperity amai ke padupon. Bangso mayalong aluhi starpo ke hai Dr. Tuliram Ronghang KAAC CEM Assam Legislative Assembly MLA Rupsing Teron MLA Bidas Singh Ingleng KAAC Chairman Raju Tiso EM Mongol Singh Timung EM Badhuram Lekthe MAC Lapen ke Board Chairman Atum Tam Mayalong Chitongdun Si Mayardi Pidunlo Bangso mayalong kaprek party pen bang pharoke thom social muluk chipa ogdun lapen Dr. Tuliram Ronghang reading pen sel hegro patuma phan pe karom therang ke thaga misen lapen ke spray misen tangka suri cap sitami ronpon lapen ke bangso mayalong ake hai CEM pen ke than pon ke hemprek sitami BJP sarkar atum si banji lasi ilitum ning isi do pensi hemprek sitami hangnangji Bonta ASDC ahod ason he misi chedam longli chewang longli ke ilitum claim nangni pusi maya long jaipon dongka mukam pen nilitum aphelang ke nang kilo berta rang sinaka thar public TV Karbiang long Essential long ta unity, victory and prosperity so my Kosong si itu ning si pet kan dulu pun tak hai lu pulung te akaprek asayang jeng kacun lasu posi itu amen itu unity kacing di dulu pulung victory hai lu pulung te kacing thur asayang dengan kacun asli tum kan yang long den atum cun ning si pet lu dulu pulung te hembrek penceng lok tapi jara sayang deng kami itu cun jara sayang deng nasi itu nyosi ning si pet kan dulu pulung hai lu pulung te kacing thur sayang deng kacun nasi amen kita unity victory and prosperity election juga itu kalau konstitusi nasional rada mai pilih kan yang norat itu hat longkar rock tapi itu akhir dunia pilih Kasila so akhir jumi nang pi ateng kan ni tu ngada kesum sayang de kapicun je pansin itu tingkar no along pina konsensi kami impon te pin ben itu rada tinggal kita lam te rada tu kemang rada tu kesum ben bejok je asu konsensi ke klempon jima aya sai ang ding kapicun je pansin itu tingkar ben na ko Sarnon lom la SDC tum New Land Policy aputhak lamdang dake New Land Policy thang da nitum dengbe ethe town area long ke alada banke la inglong so tumhan kali ban long ke da ke premium market la tumhan ki pibet inglong so kali tumhan inglong so tumhan ke hangna tumhan Sir, hala non do or die puthi PNC kaung do ari sojang tum long walk dam la pendi sir hala tum kemang bang kachip nang pane di kachia so tum pan putar list pening thani pula long ban CRD pidunji 24 plus atum pin puro luna peteng pe karbin lo tu mas konsil aja kong wan na program tu ben sa program wala so teng ben tu meeting sai board ben teng committee ben tum seng kan se na committee ke from teron ben chengro dak penana professor atum do Guwahati University rongthang sang campus kan ada lecturer di government college of professor ada lakukan ke advocate sakerong hipen cenglok penan advocate target tum kado doktor bang sinong pi pen cenglok penan hexer reser abang tuat man ke dak tuan ase ko pering drong kita la soting dan itu ke la soron ben tiarsen ke de hono phanta thayal tenona ke Ong ibu sosial media thangare bang se kemle bang ke do sedame karbiya khaime ne skar ja pelan tum dam bomla skon bak se RD ya salah ini kapre aparti tani bangkal se
pang tu Ke bang kharo thong pusi a mane a hem phai na kharo thong pusi ta ke ya si ko si penal congress tu so Di futara lang so kajirong hang pia mir birialong kajirong hang pia phan kachike mo pon. Patumini phai phawar ni adawa pora lompen di futara lang so long kajirong hang pia mir birialong kajirong hang pia phan kachike mo ke padopon. Bangso mayalong kachari pona tum sitami kajirong hang pia phur ki mo sitami chithan chimom pon. Kupia potsi ilitum karbiang longalong ta ili kajirong hang pia phan kachike mo pon nang kokma atheke alang lita inut khayanok beason lapen hindu kelana bang philo lapen ke alang lita karbiang longalong penta rajye kimi senanim sopilo puta chethan pon lapen labang somayalong kachitong dun barim inti lapen lunseti mong XEM lapen kasang BP Joysing Tok B KLA lapen BB Son Tok B ACF lapen Pronop Terang ACF lapen labang solong ong dungatum chitong dun rinti Difu pen nili tuma phirangke nangkilo abierta news report public TV Karbianglo আজিৰ দিনটো খুব আনন্দৰ দিন আজি শুভ দিন কাৰণ কাৰ্বি সমাজত এটা প্ৰবাদ আছে কাজিৰঙা হাংপি আচলতে ফকৰঙৰ ছোৱালী হয় তেখেতৰ দুজনী ছোৱালী আছে ডাঙৰজনী হৈছে আৰু সবচে সৰু হৈছে কাজিৰঙা হাংপি ডাঙৰজনীৰ নাম হৈছে কাজিৰঙা হাংপি আৰু সৰুজনীৰ নাম হৈছে কাজিৰঙা হাংপি আৰু কাজিৰঙা হাংপি খুব ধুনীয়া ছোৱালী আছিলে তাৰপাছতে তেওঁ ইমান ধুনীয়া আছিলে যে পুৰীৰ নিচিনা আছিলে চেহেৰা পাতি এদিন পুৰীসকল আহিছিলে ঘৰৰ পৰা গা ধুবলৈ তেওঁ দেখিলে তেওঁৰ সৰুজন দেখি পাই তেওঁ লৈ গ'ল আকাশলৈ স্বৰ্গলৈ তাতে 24 বছৰ থাকিলে বুলি ক'লে তাৰপাছতে তেখেতৰ ভগৱানৰ যিটো শক্তি মৰা মানুহৰ পৰা জীয়াব পৰা এনেকুৱা শক্তি পাৱাৰ পাইছিলে তাৰপিছত নামি আহিলে যেতিয়া হকৰাঙৰ বুঢ়া মানে ল'ৰাটো খৈৰঙা পত্ৰী তেওঁ মানে মাৰি পেলাইছিলে তেতিয়া সেই কথাটো শুনি পেলাই স্বৰ্গৰ পৰা আহিলে তেখেতে কাজিৰঙা হাংপিয়ে ভগৱানৰ যিটো শক্তি যিটো প্ৰদান কৰা সেই শক্তিৰে তেওঁক জীয়াই ৰাখিছিলে বুলি ক'লে আৰু বিয়েবাকে কাজিৰঙা হাংপি bang arje mepik masar silang silu da mang si ala puri tu ha so menang lala silu ko da masih lepas teklo masih alang tanda ponder lo has sorgo ba sinin so ajak sinin kanin ko re pidudun ko situ ga ajak ang do masih alang ligi suman arna ba power ajak konglong lok lo arna ba oklong lok lo ama ga asal berata hokrong hang da star lo asopu masih ricu pilo hoirong hang afan ama se hoirong abang ke bamia hotru tum lapal patilo masih soal julong masih alang ta beauty lang cebang tulo Jadi bang hot hadapan undui jon cebang lo lapen sar semua rong hang pui nu namuni bang lo lasa dak bansi kajironga long sok kiti